Eko nahari tam bwthai rok bo. Mo khe buduk, mo khe bwthai. Nai nai di. Eko. Mo bwthai, omo khe bubar. Eko. Nahadi eko bwthai kiting kiting kwbangma. Chwng ma Agartala Asa Holy Cross School, hande bwthai. Eko lolai baglai, sere sini nai bidi tam bwthai. Mo khe bini buduk buphang ta. Bwthai rok. Nai tongdi eko nahani bera rok rijak. Eko sinani rok kahama kahama. Bini buduk bwthai rok. Eko. Eko bini bwthai ni handi buduk bwlai jotono abo hai mang. Amtor chini ang rogo kwrwi kho, nai nai bidi mo nukhung khungsa abo mang chanai jat phu buduk bwthai jotono. Narkha hambai nai tongdi.